Selamat datang di Indra Kalung Channel. Please subscribe, like, comment, and share. Check it out. Setengah jam aja. Udah keganti. Baru sepemilihan presiden. Bang, apa? Adi nak belajar sih. Terkenal iban main PS. Adi pedih. Bang. Ya ini. Pak belajar kan. Kat milu kuliah yang kelih. Wih, gaya. Kuliah hitungan. Ah, Bang nambah wan aden. CSA atau Oh, Bang tambah gitu. Eh, lain jo. Kita nama gelar gampang. Sing perlu belajar liu. Kéngkén carané. Jujur iban di margo. Yén ada truk lewat tambakin yo. Nih, gelar apa tuh? ALM, almarhum nama. Almarhum nama. Ih, cicing gelar mati ya. Ini ke tes, Dre. Tes apa? Pelajaran. Nah, tes, Bu. Nah, ini ke bang soal. Awin ngelas salah dua. Dia lagi di bisa. Udah, ini salah Awin. Eh, ada tuh gua kuang sih. Ya besar. Baru gitu belajar. Kamu kan sih bisa. Gila lah dua. Di bisa. Ijo mana ilmu gitu? Menang ide kan sing kebang. Ibe bebe awak. Soal-soal awak. Adi yo keberatan. Bebe awak kan sing gede. Sing ibu. Cocok galak iban almarhum. Saja ibu dijelakon. Kok yo ke kantor desa. Ye ngengke yo ditu. Yo, mak game beras PCD. Apa tuh beras PCD? Tolong, yen beras uli pemerintah. Cing, nonton dong beras PCD ya, Dan. Terus subsidi ya, Dan. Lengah. Adi pedih, Bang. Bibir, bibir awak. Kenang kena awak ngomong apa? Bibir awak kan sing komplain. Cing, kau ngomong awak. Ih, nih. Alamat ALM almarhum nama almarhum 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 nama Allah Allah. Diulangi, ulangi, salah. Eh, cing nang gitu. Ngomong biasa. Ih, gerakin nyenekin Pak yang ngomong cicing-cicing. Nah, artis kesedua, kesedua, oh. Iya. Satu, dua, tiga. Dulu bagian beras, dulu bagian beras, dulu bagian beras, dulu, dulu uli pemerintah. Terus, tuh dong yuk. Dah. Terus subsidi. Terima kasih sudah menonton. Semoga terhibur. Bye bye.